Aujourd'hui, on va commencer leçon 9e IRG. This is passé composé. In this chapter, we are going to learn passé composé, the grammar part. I have already made the number of videos on passé composé in detail. I'll send that link in the description box also so that you can understand the passé composé now a very good way. Le passé composé is used to express an action in the past. Il a étudié toute la semaine. So this is the past. So he studied the whole week or he has studied the whole week. Il a fait son travail. उसने अपना काम कर लिया है. Il a fait son travail. He has done his work. This is past tense. How to make it. Now, student, let's learn how to make the passé composé. First of all, just learn the formation. First of all, we will use sujet. Okay. Sujet plus we will use participe passé. Sujet plus participe passé plus object. This is the basic like you can use. Okay, here it will be sujet plus avoir verb. Okay, right? Now see, let's take er verb, that is parler. How to make this sentence in the past tense? Now students, see what I have to use. Subject. Subject is je. After je, I will use avoir verb. What is the avoir verb? J'ai. Okay. Now participe passé. Parler is my verb. Now what will be the PP of this verb? All ER verb, the parler will be this. So all ER verb, this is the PP. Okay. So it will be j'ai parlé. D'accord? J'ai parlé à mon père. So I talk to my father. J'ai parlé à mon père. Now students, tu as. Now only the verb avoir will change. PP remains same. Parler à mon père. You can make any sentence. Just learn this structure. Subject, verb avoir and participe passé. So for ER verb, PP is what? Remove R and use this. For finir, IR verb, what will be the PP? Fini. Okay, if you want to say in past, कि I finished my work, j'ai fini mon devoir. Easy. Now students see je, subject, verb avoir and then your PP. Okay. For verb RE, for example, répondre. Okay, for this PP will be répondu. Remove RE and use U. Okay. Il a répondu. Now, student, this is my subject, verb, and this is my PP. Okay, il a répondu. Add on object, you can add on il a répondu toutes les questions. Okay, but this is the basic structure we will use. Let's see the book. The passé composé is formed by conjugating the verb avoir or être. In this chapter, we will talk about avoir. See, subject, avoir, forget about it. Avoir plus participe passé plus objet. For ER verb, students, it will become parler. For finir, fini. For vendre, RE verb, vendu. यहाँ तक clear है? It is clear? Now, there are some irregular verbs. For this participe passé, which is PP, that is fixed. You will not use this formula for these. For example, dir. Now, RE becomes U. But here, that rule does not apply because dir is irregular verb. For irregular verb, learn these PP. Dir, di, écrire, écrit, devoir, due, boire, bu, avoir, you, voir, view, pouvoir, pew,
Savoir su, prendre pris, apprendre, appris. OK? Mettre, mis, comprendre, compris, ouvrir, ouvre, offrir, offre, courir, couru, connaître, connu, rire, ri, faire, fait, être, été, vouloir, voulu. Right? Now see some examples. Hier means yesterday, ils ont vu un film. Hier, here they saw a film. Now il is my subject. Is our verb. View. View is which verb, student? Voir. Now voir is the verb which is exceptional. Means the conjugation will be the PP is view. Okay, see this one. Okay, j'ai compris cette leçon. I understood this lesson. J'ai compris. Avoir plus PP. Comprendre, compris. So j'ai compris cette leçon. Okay, tu as mis tes livres ici. You put your books here. So tu as, this is maître, me. So what is the PP of maître verb? That is me. Okay, j'ai dit la vérité au directeur. So I told the truth to the director. So students here, dir verb and dir PP is D. Right? So these are the examples. How to make the negative of passé composé? Very easy. Before avoir use no, après avoir use pas. Rest remains same. See, il n'a pas bu de lait. Okay? Elle, this is avoir, non, pas. Elles n'ont pas lu ce journal. L'interrogation, intonation, il a travaillé. Intonation means just the way I'm talking. Il a travaillé. Okay? So no change, just put the question mark. Tu es allé au cinéma hier soir? Ask, in ask form, we know this is my simple sentence. Use ask before that sentence. Tu as trouvé ça trousse? Use ask before that. Okay. The next one is l'inversion. In l'inversion, student, what happened? Your verb will come before your subject. So this is, otherwise we use tu as, it will become a tu. So when you do inversion, use tire, this ma. Okay. A-tu volé ce sac? A-t-il voulu participer? So it is il a, right? When you will do inversion, a will come forward, il will later. And what is the rule? When either side you have vowel, we will insert t. That's why it becomes a-t-il voulu participer. Okay? La négation inversion passé composé, we put inverted auxiliary verb common noun between no pas. For example, tu n'as jamais mangé d'escargot. Students, here I'm using jamais. What is the jamais word we use? Jamais is used for negative. Means pa will not use here. So when you want to say never, so tu n'as jamais. So what will happen? No, avoir verb, après you will use jamais. So when you are using jamais, pa will not come. Okay? Tu n'as jamais mangé d'escargot. Okay? So you never ate escargot, snails. Est-ce que je n'ai pas fini mes devoirs? Je n'ai pas fini, simple. Okay? And n'a-t-il pas joué du piano hier? This is the negative. Le participe passé, this is also what? Comprendre, compris, rire, ri, apprendre, appris. So student, these are the PP. Already we have done it here. So it is given the same way. They are the same. Okay, so don't confuse. So participe passé, these are the PP. Accompagner, to accompany, assister, to attend, ensuite, afterwards, la chemise, shirt, le sondage, survey, le travail, work, les devoirs, homework, puis, then. Okay, let's do practice of this exercise. Attendu, attendre, expliquer, expliquer, this is expliquer, hier verb, right? Compris, comprendre, exception, view, voir, exception, appris, apprendre. This is also exception, sorry. Perdue is perdre, casser is casser, me, that is mettre, adorer, adorer, parler.
Okay, so this side it is PP and this side it is infinitive verb. Infinitive verb means main verb which is not conjugated. Passé composé. Now, student, very careful. Passé composé, first of all, write down the rule. Rule is avoir plus PP. Okay, see avoir, you here the PP should be avoir, means two avoir. The one is the with avoir we are using, another in participe passé of the given verb. And given verb is also avoir. So it will be tu, a, and what is the avoir PP? That is you. So tu as you in ide pour l'anniversité the grammar. So you had an idea of the grand anniversary of the like birthday of grandmother. Nous dash des crêpes. So nous avons first of all avoir verb and then we will use PP of faire, that is fait. Nous avons conjugated. Nous avons fait des crêpes. J'ai avoir j'ai lu. So lire conjugation. J'ai lu une recette dans un livre. So I have read a recipe in the book. Vous dash du sucre. Vous avez the verb avoir. Vous avez and then prendre. PP is free. Il dash du sandwich. Manger. First of all, use avoir verb. Il a. Then participe passé of manger. Okay, that is manger. Okay, so il a mangé du sandwich au restaurant, right? Complétez comme dans l'exemple. So similarly, aujourd'hui means today. So this is present tense. This is ER means yesterday. It is the past. See, avoir plus PP. We have to do the rest in the same way. Aujourd'hui, nous dansons ensemble. Hier, okay? Hier, nous use avoir and then nous avons dansé. PP of this verb, students. Avoir plus PP and then ensemble remains same. Nous avons dansé ensemble. Okay. Then hier, il, after il, avoir verb, il a joué. Okay. Joué au basket. Il a joué au basket. Aujourd'hui, tu ranges tes vêtements. So, hier, tu avoir verb, tu as. What is the participe passé of ranger? Because ranger is er verb. It will be ranger. Tes vêtements. Aujourd'hui, that is hier, vous. Conjugation of avoir with vous is vous avez. Apprendre is exceptional, students. So apprendre verb. This is which verb? Apprendre. And what is the PP of apprendre? Appris. Cette leçon, you will write same. Mettez ces phrases au passé composé. This is also we have to make passé composé. That is j'ai and PP of manger. Okay, j'ai mangé un croissant et j'ai. What is the passé composé of boire? Bu. This is exception. Un café. Marie. Marie is singular. It means LA. So here avoir verb come a. What is this is the verb math. What is the participe passive of maître, student? Me. That you have to learn, okay? Marie a mise imperméable et elle a prendre is pre-participe passé. So what it means? Marie put, okay, Marie put a, like impermeable is your raincoat and she took a parapluie. Parapluie is umbrella. Tu finis ton travail. Tu as fini is this. PP, ton travail et tu as écouté. What is the PP of écouter? This is écouter en this. Julie, avoir verb a écrit. Participe passé of écrit is écrit. Okay, à sa mère et elle a envoie. Envoie is the verb envoyer. Root verb. So इसका PP होता है बच्चे envoyer. ठीक है, envoyer la lettre. So Julie wrote to her mother and she sent the letter. J'ai
acheté. Ok? J'ai acheté un journal et j'ai lu le journal. So lire, this is the verb lire, and lu is participe passé. Conjugate say verb au passé composé. So what I will do one and rest you will complete. J'ai, what is the passé composé of connaître, pp? Connu. Okay, students. Then you will write tu as connu, and in this way complete it. Attendre arriva. So j'ai attendu. Similarly, tu as attendu. Il a attendu. Next is j'ai voulu. Okay, so voulu are verb participe passé. Tu as voulu, il a voulu, elle a voulu. Ne pas savoir. Negative sentence, how you will take? Je n'ai pas. Okay, savoir is su. Je n'ai pas su. Okay, so negative में before avoir no, après avoir pas. Je n'ai pas réussi. This is IR verb. Like that way, just complete this. Changer ces phrases au passé composé et ensuite mettre les au négatif. Okay, Katrina a écrit un long message. Now the same you have to make negative. Katrina n'a pas écrit, and in negative sentence un becomes the. Rest same. Okay? Il comprend la question. So the positive one, il a compris la question. Negative, il n'a pas compris la question. Okay, the same will come. Compris la question. J'ai répondu à toutes les questions. Negative, je n'ai pas répondu à toutes les questions. Elle a choisi cette robe rouge. Elle n'a pas choisi cette robe rouge. Caroline a eu. So avoir plus avoir participe passé. Eu a nami français. Caroline n'a pas eu. A becomes the in negative. That is dami français. Okay, maintenant une autre. Vous, so first is vous avez amené vos enfants. Hier, j'ai déjeuné chez moi. Madame, c'était étudiante rencontré, a rencontré. Madame Renal a rencontré cet étudiant. Even we can say cet étudiant a rencontré Madame Renal. That can be also possible. J'ai gardé les enfants. Il a travaillé dur pour les examens. Okay, for this students, when you want to put an order, just see. First of all, find the subjects. Okay, then if it is past avoir, then participe passé, and then your rest of the object. Okay, l'interrogative avec inversion. So in inversion, it will be a, il
reçu, cette carte hier, ma mère remains same, ah, here come Athel. Préparer un gâteau pour moi. As-tu perdu ton chien ici? Okay. Son père is the higher inversion. It will remain same at its place. Son père a il because père is masculine. Oversapute. Avons nous été dans le feu rouge. Okay, qu'est-ce que vous avez fait la semaine dernière? What you did last week. So student, this I will cover in the next video when I make the another video for the same chapter reading part. Okay? Faites des phrases au passé composées dans l'exemple. Acheter des vêtements. Nous avons acheté des vêtements. Vous avez. Then participe passé of avoir. You de la chance. Téléphoner à ils ont téléphoné à une amie. Ranger ton armoire. J'ai rangé ton armoire. Préposition de lieu. Sophie va. So, préposition de lieu. We have already done this topic, right? Sophie va goes to. In the sense of to, we will use a preposition that is o, right? O, ala. And of or from, we will use the preposition that is due, de la, de, the apostrophe. Okay. See, Sophie goes to. In the two sense, this o Munzabi. Because Munzabi is masculine. So masculine, we will use this. L-A, au Japon. Mais sa mère vient. Venir verb from. She is from. We will use the preposition that is the Belgique. Because Belgique is a city, we will use the preposition. J'ai. No, sorry, not a city. It is not a city, sorry, student. It is a feminine country. Okay, for feminine country, we use the. For cities as well, we use the, but Belgique is a country, female country. J'ai cette robe d'Allemagne. D apostrophe. Allemagne is again country, female country, but here is vowel. That's why I'm using D apostrophe. Nous allons, we go to Canada, au Canada. Okay, il vient from, यानी कि दो preposition we will use. Pays-Bas is female plural country, des Pays-Bas. Il va en Suisse. Okay. Mon père travaille works in. So Spain is female country on. So for female country we use on. Okay. Météo pluriel. Elles ont mal. Le plural is o and plural of oi is you. Tu is vous ne prenez pas mais. Okay, après here use as, here use as. I don't have space, so I'm completing it here. Ilia, the plural of Ilia is Ilia. Ilia des oiseaux sur les arbres. L'enfant is les enfants jouent avec say and put s here and x here. Okay, here x will come to make it plural. J'aime, nous aimons, c'est monsieur, monsieur et c'est mesdames. Donnez les réponses négatives. Est-ce que tu vas à Paris? Non, je ne vais pas à Paris. Est-ce que Michel parle français?
Non, Michel ne parle pas français. Allez-vous au cinéma? Non, je ne vais, it's an student, ne vais pas au cinéma. Je ne vais pas. Tu connais Paris? Non, je ne connais pas Paris. Est-ce qu'il ne va pas au restaurant avec nous? Non, il ne veut pas au restaurant avec nous. We will copy the sentence and this chapter is done. Reading part, we will make a new video and I hope you will understand this topic, passé composé. Okay, don't forget to see other videos related to passé composé. I'll share in the description box, students. Thank you. Au revoir. À bientôt.